Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aitalladzi yukadzibu biddin. Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin. Fawailul lil musallin alladzina hum 'an salatihim sahun. Alladzina hum yura'una wa yamna'una al-ma'un. Shadaqallahul azim. Ini lagu gampang. Masya Allah, hidup begini amat ya. Tinggal berdua sama adek. Orang tua, bapak sama ibu udah mampu. Mau masak juga beras sampai kagak gablek. Makan tiap hari sama kremek. Kawak bukannya sehat. Yang ada ke perut pada mencret. Ih, ampun dah. Begini amat ya. Tiap hari air mata kerucutin saya. Mau nyari kerjaan juga begini, ijazah juga gablek. Yang begini mah hidup lah, mau gimana, syukurin aja lah yang sama kuasa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenapa bang ngomel ya? Abang bukannya lain ngomel, abang mah lagi sedih aja ini. Hidup kayak begini, makan setiap hari sama keremek, awak bukannya sehat, yang ada pen tiap hari bolak-balik ke jamban bulu. Udah bang, syukurin aja emang nasib kita mah begini. Ya, abang mah selalu syukurin aja lah sama yang maha kuasa. Tiap hari doa, berusaha, mudah-mudahan hidup kita ringan, jangan kayak gini terus. Iya bang, orang mah abang kerja, jangan di rumah aja. Sama aja bang, doa doa. Kalau nggak kerja mah sama aja bang, mau makan dari mana? Makanya abang kerja. Ya udah pasti itu Marun, abang juga lagi berusaha mau cari kerjaan. Begini nih, namanya kan kita udah nggak ada orang tua. Udah yuk, mending kita ke makam. Udah lama kita nggak ke sono. Kali mudah-mudahan kalau kita masih ada doa mah, biar hidup kita bisa ringan. Ya lah, yuk kita ke makam orang tua, kita doain. Iya bang. Ya. Buse, ini orang pada kemana ini? Sepi amat. Ci, gue mau main. Kemana ya? Nggak ada teman. Ci, ya, gue ingat punya teman satu, si hidung caplang, si Irul. Cobalah, gue ke rumahnya, gue ajak main kali-kali mau. Ini lagu gampang kombinasi, yang ngikutin zaman reformasi. Teian Goong, gendang yang beraksi. Ini lagu gampang kombinasi. Rul, sekarang kita udah nyampe makam bapak. Tadi kita udah nyampe makam ibu. Dan sekarang kita Ya bang, kita doain aja bang. Kita kan udah makam, iya, makam orang tua kita. Nah sekarang abang punya kerjaan dulu ya. Yang penting sebaiknya pulang, ya, jagain rumah, ya. Abang tinggal dulu ya. Ya, ya, jalan jalan. Tarian keong, gendang yang beraksi. Ya, motor om jangan ya. Iya. Udah, kucing-kucing gua udah pada megar itu. Tinggal gua petik-petikin doang. Karyawan gua pada kemana ini? Aduh, jam segini udah pada sepi. Aduh, mana lagi ya nyari kerjaan ya? Aku udah pernah keringat lender begini sini. Ih, kalau gua nggak kerja, mau makan apa? Begini. Coba lah, kapan lagi nih? Ayo nambah rezeki mah. Weh, set, buset. Wah, motor gue itu. Pegang, jangan. Lecet, aduh. Jangan ya, jagain aja. Bira, jangan ya. Pegang, pegang. Ada bos PC Godok. Ah, tanya lah. Ada apa? Ambil rezeki, Bang. Assalamualaikum, bos. Waalaikumsalam. Kenapa, bos? Covid, Covid. Covid. Lu nggak tahu ini lagi Covid? Iya, bos, saya tahu. Gua kan sama saya main ngobrol, bos. Pakai sendal keteplek, kaki kusi, ngepul. Sana, sana, sana. Huh. Enggak, bos, saya mau nanya, bos. Nanya apa? Tadi sini bener emang ada lowongan, bos. Buat butikin aja pondok. Benar, saya lagi nerima lowongan. Cuma nggak pantas kalau lu kerja di tempat gua, tampilannya seperti itu, kaki para kusi, apa, dekil lagi. Ya, bos, namanya ntar kalau saya diterima, mah nanti ntar saya gesek kaki saya. Biar nggak pusing, bos. Kalau diterima, mah. Nggak terima. Seperti orang anda kerja kayak gini nggak pantas. Tempat saya. Bos, terima lah. Saya lagi kerja, bos. Iya. Itu orang-orang mau pada terima, bos. Masa saya mau nggak cuma penampilan doang. Ini lah, apa salahnya, bos? Nanti saya Punya jasa apa mau kerja di mari? Saya mau nggak ada jasa, bos. Nanti aja nggak apa, bos. Saya. Di sini minimal mau ngelamar kerja S2, S3 dan S cendol. Lu pantasnya dagang es cendol. Jangan kerja di tempat gua. Udah, bos. Kalau emang saya nggak boleh, mah boleh terima di mari. Itu apa, Ge? Makasih banyak ya, bos ya. Ya, aduh. Ini, bos ya. Ngomong perut gua senap ini. Ngomong sama orang susah seperti itu. Gua lihat penampilan negeri begitu pengen kerja di perusahaan gua. Aduh, nggak terima gua mah. Lah, gua nyari WC umum dulu nih. Gua bilang jangan pegang-pegang itu motor gua lecet. Parkir dah om. Parkir-parkir tuh. Orang sombong ngasih duitnya dilempar. Ini lagu gampang kombinasi yang ikutin Ya Allah, kembali lagi nih ada kerjaan. Awak udah pada basah, kena air hujan. Harus hujan awak-awak, udah basah. Udah, mungkin belum rezeki kali. Pulang dulu. Takut si Heru sendirian di rumah. Assalamualaikum. Dul. Mana anak ya? Udah pada nyari kerjaan, nggak dapet. Udah lah, terima aja lah. Terima. Namanya belum rezeki kali. Kebetulan nyari jamban. Mau main berak. Iya, anak lu ada dua. Di tiga anak lu. Tiga, lu tiga. Di lu berapa? Ada lagi anak lu nih. Ci, teko, ambil yuk. Jangan punya orang. Lu main ambil-ambil aja punya orang. Nggak ada orangnya ini. Lu gue yang ngambil pengecut lu, takut. Wah, lega. Kalau udah buang BAB. Ih, selama gue berak ya, teko ajaib banget gue hilang ini. Mana nih? Gue udah kecil, gue bawa teko gue. Biasa. Woi, lari lo, yang mana lari lo? Wah, kena dua lo. Ambil bang, oh, dia bang yang ambil bang. Lu temennya ya? Ya, lo dia yang ambil. Colong-colong punya gua ya. Orang mana lo? Ngajar ngambil-ambil teko gua lo. Tanah Rodokong. Rodokong di mana? Sono. Si, anak berani, ayo, anterin gua ke rumah lu ya. Ganti rugi. Teko gua udah pada leket nih. Temen lu udah ngejatuhin teko gua nih. Temen gue ketangkep, bono. Gue yang ngambil, dia yang ketangkep. Lah, bodoh lah, dia ini yang ketangkep, bukan gue. Ngapain gue mikirin dia, mendingan gue ke dalam ngopi lah. Ayo. Gua mau ganti rugi. Oh, itu bapak lu. Woi, katanya gua mau ganti rugi. Lu orang yang tadi. Wah, udah susah, miskin, kusi, penyolongan lagi. Ya, ini ada apa bang? Hah? Ini ada saya, ada apa emang? Lu tanya adek lu tuh. Emang kenapa Dul? Emang ini ada apa sebenarnya, Dul? Gini bang, kita lagi jalan tadi berdua sama si Cocon, kita disuruh ngambil teko. Terus kita kabur, kita yang ketangkep mah. Oh, begitu. Iya. Pokoknya gua nggak mau tahu-tahu. Lu harus ganti rugi nih. Lu nggak tahu ini harganya mahal. 77 berak 7 seng. Ini tempat berak gua di sini. Lu gua ganti. Kalau enggak lu gua lapor polisi berdua. Begini, jangan lapor saya ke dalam polisi, biar saya ganti rugi. Sini sekarang ganti. Kalau buat hari ini saya nggak bisa. Tolong jangan laporkan saya ke polisi. Saya mohon, jangan laporkan saya ke dalam polisi, karena cuma kami doang yang tinggal di sini. Kami tidak punya orang tua, kami pun susah. Insya Allah nanti bakal saya ganti rugi. Lu nggak bakalan bisa ngeganti nih teko ajaib gua. Lu nggak tahu ini harganya mahal, emas lagi. Udah jauh kayak lu mah bisa ngeganti, orang susah, miskin, kaki pada kusi, pakaian udah keteplek, ini rumah lumpur mulu. Lah, Dul, namanya kita nggak punya orang tua. Begini ditambah lu bikin ulah. Abang udah nyari pekerjaan ke sono kemari, kalau ketemu abang apa ya, kehujanan, kebasahan, pakai ada acara begini nih. Abang mau cari kemana buat ngeganti teko ini? Nah, namanya begini udah musibah. Udah begini malah, mau gimana lagi? Nanti bakal abang ganti. Daripada kita nanti dilaporkan dalam polisi. Lah, kita sabarin aja. Udah ya.